Goblok. Jangan lupa subscribe ya. Tolol gitu. Tolol banget. Tolol. Orang ini adalah orang-orang yang tolol. Bangsat kau. Jangan lupa subscribe ya. Hei, asu. Ngeteh. Ngeteh, asu. Anjing. Ngeteh. Seger. Bau meme. Ancuk. Jangan lupa subscribe ya. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Oke. Jangan lupa subscribe ya. Saya lagi di rumah deh guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Hello motherfucker. Good job. Jangan lupa subscribe ya. Yeah, boy. Bu Joko, Bu Joko. Ada apa, Bu? Bu Joko punya. Jangan lupa subscribe ya. Jangan lupa subscribe ya. Another one. Another one. Another one. Another one. Jangan lupa subscribe ya. Pulang, jangan ikut bandel. Surprise, motherfucker. Oh my god. Wow. Jangan lupa subscribe ya. I'm gay. Jangan lupa subscribe ya. Be gone, sucks! I am the one, the way your son don't need a gun. Jangan lupa subscribe ya. I'm a snake. I'm a snake. Jangan lupa subscribe ya. Stop it. Get some help. Jangan lupa subscribe ya. Indahnya pemandangan. Banyak lonte-lonte. Mau dijual. Wait a minute. Who are you? Jangan lupa subscribe ya. Tadi sudah kan ikan lele, ikan paus, apalagi kan banyak. Ikan teri. Hah? Ikan teri. Ikan teri, boleh satu lagi dapat sepeda.
Ikan teri, ikan lele, ikan paus, ikan teri. Satu lagi. Ikan kontol. Ikan apa? Ikan apa? Hah? Ikan apa? Ikan paus. Paus. Tongkol. Ikan tongkol. Tongkol. Oh, tongkol. Ikan lele, 1, 2. Tadi ikan teri. Ikan teri. Ikan teri. Ketiga, ikan paus. Ikan paus. Ikan paus. Keempat, ikan tongkol. Ikan kontol. Ikan tongkol. Udah habis sepedanya. Nah.